Við sjáum nú fyrsta þáttinn í nýrri þáttaröð. Síðasti valsinn, gjörðu svo vel. Saga þorskastríðana er styrkt af Sparisjóði Vélstjóra og Kaupþingi sem vinna landsmenn á fjölbreytta sparnaðaleiðir á nýrri öld. We have to earn a living and you have to earn a living. But at the time, we didn't understand how important it was to you to conserve your own waters. All it was the fact that we are here. We're saying we are Iceland people. This is our waters. Get out. Grown up on the Ezel Road area of all the fishing community area. Born 1943, son of a fisherman. My father's father went to sea. And I can relate my family back to fishing out of Hull in the 1850s. I'll tell you, in 1840, Hull and Grimsby perhaps had a dozen very small fishing vessels between them. By 1870, you could argue that they were the leading fishing ports in the world. During the 1880s, Hull and Grimsby adopted steam and began building purpose-built steam vessels. And after 1891 to be probably precise, these fishing vessels started, the trawler started to visit Iceland. It was the nearest place to fish. And to us, this was the most prolific place to fish at that time. In the Ezel Road area, I would think it would be round about 30,000 people. In the Ezel Road area that were to do with the fishing. Although people in other areas of Hull, they also worked in the fishing industry. The only thing we could ever see to improve our parents' life, our life, was to go to sea, to be a fisherman. It was an ambition, I think, because we watched our fathers, we watched the neighbours, we watched everyone. And the only money what was in Hull at that time was the fishermen's money. They was the people who had just that extra bit of money. We were happy people, although we didn't have much money. The stories relating to how people had community spirit, how they all helped each other. Poor but happy, I would think. When I first went to sea at 15, Skipper Arsail, well, he worked 20 hours on deck and four off. If you were in a pound's gutting and you got relieved, your 4 hours started then. You were covered in blood, your face was spattered in blood, your wrists were caked in blood. You came off the deck. If you wanted to rinse all that lot off, which you did, and get your heavy gear off for a start, get all your heavy gear off and your boots off, get in the bathroom, wash that, have a drink. If you could do all that in half an hour, you was rushing around. They would call you 15 minutes before you were due on deck. And therefore, you lost half an hour when you went below, 15 minutes when you were turned out, when you called out. So you finished up, you know, with really only 3 1/4 hours sleep. And that's how he used to work. And then, of course, he used to work for 24 hours all hands before he even started the watches. So I'd be falling about, I'd fallen asleep on my feet, falling in among the fish, because I'd been up 48 hours or more. At 15 years old. Lonely table just for one.
in a bright and crowded room. When I first started, I started off as a galley boy in the 1950s. That was seasick and what have you, so I thought, right, and I didn't like washing pots. I still don't like washing pots. I'll get on the deck and be one of these swaggering deckies. Oh, the music's still the same. It has a bitter, sweet refrain. Bloody hell. When you stood there for 18 hours a day, gutting fish in freezing conditions, and water coming over, and I thought, my God, there must be an easy way. Must be an easy way. I like fishing. I like to come home and pick the money up. When a fisherman come home, he was the smartest man in the world. He had his suit and his... He felt $1 million. Apart from the money, he felt $1 million. They designed their own suits, their own shoes, and had them made in shops. They created square-toed shoes so they could stand nearer the bar. Sometimes you settled in debt. When I first started fishing, and you used to look at your hands and think, good God, they'll never heal up. And then within 36 hours, you was back to sea again. The responsibility as a skipper was huge, really. He was given a ship, 20 men, go make it pay. There's always somebody there waiting for your job. And so therefore, you used to put your men through hell and earth. I don't know how... I couldn't do it now. I couldn't put men through what I used to have to put men through. I often wake up at night with bad dreams. And I do, seriously. Of the weather that we use for fishing. And I say, thank God I never lost a man, and I never maimed a man. But I was very, very fortunate. I've got memories of my father when I was a kid saying, shouting up the stairs, the taxis are you, Mabel, I'm going. And the door would close and he'd gone. That was it for 3 weeks. Fyrstu tilraunir sem þeir gera, sem ensk skip gera alltaf veiða með botnvörpum við Ísland er 1889 og svo eykst þetta mjög hröðum skrefum. Þeir koma hér á hverju sumri á sífellt fleiri togurum og fyrir aldamót eru þeir farnir að veiða allt í kringum landið og svona aldamótin eða fljótt eftir aldamótin eru fannir að vera hér allan ársins hring. Og þá eru þetta, þá skiptir fjöldi togaranna tugum og eru jafnvel komnir vel á annað hundraði strax fyrir heimstyrjöld. Og það er svo sókn sem að þeir halda í alveg fram til 1970. Þau veit alveg upp á 30 milnum og helst fyrir innan hana. Sko 3 mílur, það er tæpi 6 kílómetrar. Það er eins og frá Lætjáttóki inn að Elliðan. En svo var þetta líka með Bretana og íslensku stífstjórnum og enda líka. Þetta var nú svona íþrótt að fiska fyrir innan. Það þótti engin maður með mönnum að hann gæti þýttið að fara inn fyrir og fá svolítið betri fisk. When there was no fish on the outside, I had to go straying inside. You know, it wasn't out of badness, it was more for what we call a crack. You know, if you thought there was a bit more fish inside, well, you'd go for it. Just have a little game of cat and mouse with the Icelandic Coast Guard. They used to love me, I used to love them. Mm-hmm.
það ströndu þó nokkur togar að þá á þeim árum sem voru með tórnið úti. Það rakk allt upp í fjöru. Sumir hjúkkuðan af sig þegar við komum upp í Bryngarfi til þess að sæist ekki. En ég man nú ekki eftir neinu tilvikið að þeir væri svektaðir fyrir landhelgisbrot. Íslendingar kvarta afskaplega mikið undan þessu, bátasjómenn, því að og það var sífellt að koma til árekstra á milli þeirra og togaranna. Togararnir eru að toga yfir veiðarfæri. Þeir sigla jafnvel á báta þó það hafi nú ekki verið oft. En þeir eru að toga yfir línur og net og oft eru bátasjómenn að forða sér. Standing from 3 miles to 4 miles was not a problem, not from the fisherman's point of view. It was the point-to-point that they introduced, which didn't just cut out hundreds of square miles of fishing ground inside places like Breedy Bay and Faxhoy and whatever, but it really just denied you any shelter. You couldn't get into those places to shelter from the weather. So when the weather really got atrocious, you had to stop fishing or force the elements and force your men to work through extreme, you know, conditions. And that's unfortunately what happened. Ég man til einu sinni þá komum við þarna í vitlausu veðri vestfjörðunum og sáum hann fullt af togurum út af hérna Súgandafirði. Og þá komum við einum sem að toga. Og hann játaði strax og hann sagði að það var bara spurt hafsögumanninn að það hefði verið á Ísafirði og spurt hafsögumannaði hvaða hásekt væri fyrir landsinsbrot. Og þegar hann fekk vita hvaða var hásekt, þá tók að sér sig. Well, in the earlier, the first time I was fined about £2,000. Second time about £4,000. The third kept going up as the years went by, you know. The rates especially if Iceland wanted a new coast guard vessel. Ég fannst alltaf skemmtilegast að vera með Bretum, þeir börðustu svo ljón til þess að byrja með, en þeir eru sáu það sko að leikur var tapaður, það bara viðkjöndir það. Og ég maður til þess að Eiríkur hafa mjög lungin að fá á til þess að viðkjöna bótsíti, þá er þið rétt allir styttir og þeir fengir lægri sekt. Ýmist var verið að mæla þá og innan við línu. Það þurfti að hjálpa að þeir voru að slasast og við vorum að reyna aðstofa með það. Og nú í brælnum þá komum við til hafnar og þá hittum við þá og þetta voru sömu hverjir að voru ágætis félagar okkar. Svo aðra þjóðir eins og til dæmis belgar og er sérstaklega belgar, þeir voru svo meira að þeir fóru að gráta. Og það var það versta sem ég komist í mínu sjómennsku fjöldi að hann verið mig grátandi skýrstjórinni og hóta honum 27 og stórum sektum. I've got to be honest and say, in every court case I was involved in, I never ever knew one of the Icelandic gun coast guard officers to tell a lie. They always stated the facts as there was. I wanted to congratulate them on their navigation and their chart work, but I didn't, else I'd be dropping myself in it. But they were very fair in that respect. Já, við lentum í henni líka þann 19. og gerðum ítrekkaða tilraun til að gera á okkur. Upp um 1960, eða 58 var nú fætt út í 12 miljur, að þá eru dregnar grunnlínur milli til dæmis Vestmannaeyja og Eldeyjar og við það hurfu þessar hefðbundnu veiðislóðu Breta sem voru þá hrygningarslóðin, þær hurfu inn fyrir landhelgina og við það þá fóru þeir að veiða smá þorsk út af norður og sérstaklega út af Vestfjörðum.
Og það var mönnum náttúrulega mikil týrnir í augum, en það er varla hægt að saka þá það vegna þess að þeim var ekki lyft að veiða á þessum hefnum miðum, vertíðamiðum hér svo vestanlands eftir útvæslinni 12 miljonar. When the Icelanders moved to 12 miles, that provoked a very strong reaction in the distant water trawling trade. Basically because they wished and they realised that this was a threat to their livelihood. Nú það var mikill hugur í Vaskilsmönnum að reyna að standa sig sem best og reyna að sína Bretunum að það að herskipur hættu okkur ekki neitt. Þegar herskipur kom inn þá voru þau undir stjórnu Andersson skipherra og hann virtist vera mjög hótuna glaður. Ef að varskipin voru eitthvað að reyna að færi sig upp á skafti við togarana að þá voru strax komur hótana frá honum að skjóta varskipi í kaf og hann þyrfti ekki með eitt kúluskot. Þá var varskipi sokkið. Á þriðja degi útfæstuna þá tóku Bretar höndum annan stýrimann af Maríu Júlíu og annan stýrimann af hérna, Þór og fleiri löggæslumenn og flutti yfir Ísborg. Þetta ágæta skip Northern Foam var að þvælast þarna í lögbrotum og Eiríkur sendi okkur um borðið hann til að taka hann bara á venjulegan hátt og við vorum hann um borð í honum núna að vera hann einhverja smástund klukkutíma eða svo list þegar að freikáttan Ísborn kom og þeir sendu stóran vélbát með fullan af mönnum með alvæpni og herskipið sagði sínum mönnum að fara með okkur um borð í Þór. En Eiríkur bara neita að taka við okkur og sildi burtu. Og þar með var barðið byrjað. Það náttúrulega sáum við að Englendingar beittu klónu þannig að við gátum ekki vænst neina gríða að þeirra hendi. En það var svo fjarið því að held ég, eins og í þeim skipum sem ég var, þá var engin bílbugur að finna á stjórnendum. Hins vegar fór strax að breyta á linkind hjá stjórnvöldum. Nú við vorum hérna gestir hennar hátignar um borð í Ísborg og við bjuggum bara með þeim eins og þeir. En við fengum ekki rómskandi í Íslendingarnir. Það var talið hérna af hæstaráðinu að við gætum orðið of stríðsglaðir ef að við fengjum rómið. Nú það var einn Íri þarna um bord, hann var hásetni og hann var daldið vel hlýðhollur okkur, vildi að við tækjum skipið og sigldum í höfn á Íslandi og ég segi það ekki að það máli hafi ekki verið rætt og við vorum þarna í 11 daga held ég. Þeir skiluðum í land sjálfur. Við völdum sér staðinn hérna í Keflavík, það er náttúrulega augljós mál, vegna hvers. Endi í öllum þessum hérna, deilum okkur báru kaninn, alltaf skikkjuna báðum herðum. Og einu vandamálin sem voru eftir það, eftir hvort voru það, að ameríska herstjórnin var eitthvað óanað með það að varnarliðið á Keflavíku flugvelli vissi ekki það því að kom heilt herskip næstum því upp að bryggi í Keflavíku og hans er viss að því. I was the navigating officer of the destroyer Lagos and we were sent up to lead the fishery protection squadron about Christmas in 1958. The rules were explained to us, the limits were shown on the charts and we had to make them up ourselves to ensure that they were correct. We were given pictures of Icelandic gunboats so we could identify them,
and we were told a bit about how the trawlers fish and how they conduct their business. See, what happened, the Navy actually did a roll call and kept all the ships together, fishing together in a pack. So a lot of the sort of autonomy that skippers had always had at the past, where they would fish in their own little areas and nooks and crannies, had gone. And that was a bit of a bind for the trawler skippers, really, because they all got their own little pitches and they all like to do their own thing. They're very, that's the sort of nature of the beast almost for fishermen. So of course it was very frustrating for them, but the Navy said, they were under instructions that was the only way that the ships could continue to fish there under the protection of the Royal Navy frigate at that point. Þarna vorum við með sjö varðskip, allt frá Óðni litla sem þá var, já, Óðni litla sem var 72 tonna bátur og upp í Þór sem var þá flaggskipið undir sjóhöfn Eiríks Kristjánssonar sem var 800 tonn. En þeir voru þarna með þessa bryndreka sem voru 3000 tonn og það var því nokkuð mikill stærðarmunur á þeim og minnsta varðskipinu okkar. En þetta fyrsta þorskastríð hef ég kallað svona verið svona taugastríð. Því að við reyndum að taka Bretann á taugum og herskipin reyndum að taka okkur á taugum. We would see the Icelandic gunboat come alongside the trawler and he would stand with a loud hailer and he would say, skipper, skipper, and we would all wave to him and get out of it and all this, you see. And then, of course, they would lower a boat with the Icelandic naval officers stood with the oar and a revolver on the hip. Það var farið að tórunum, það sem voru að veiðum, og herskipin þá umstað nálægt, og kallað yfir í þá með hátalara að þeir væru á ólöglegum veiðum, eða illegal fishing. En þetta var kallað illegala. Og þetta var sami texti lesin sem stýfur öllum tórum af öllum varðskipunum og þeir hafa ábyggilega þessi illegöl hafa ábyggilega verið skipt þúsundum þegar að í öllu stríðinu. Þetta var daldið sérstakt og þetta var að tekja svona skorpa á þessu ef allum þessi varðskip var á svæðinu og 10 tórar að veiðum. Þá var tekið rispa á alla sem voru að veiðum og það sem voru að veiða og illegalaðir. Svo kannski, þetta var morguninn og svo kannski kvöldið hafa tekið önnur rispa á og það voru illegalaðir sami hópur í nættu. It was more mischievous, I think. We took a lot of it in fun. I don't think we realised the seriousness of it then. To us it wasn't a serious matter. And that was the way we approached it. We would throw potatoes at the gunboat. You know, that is the way the fishermen viewed it. It was a bit of fun. Þeir gerðu nú mótleik ef þeir gruðum okkur við ætlum að senda bát yfir um að stoppa hjá þeim. Þá voru búin að búið til spjót og ætlaðu að skutla þessi í gummibótana ef við kæmum yfir. Og svo voru þeir það með heita gufu sem þeir voru tilbúin að sprauta okkur. Og þeir höfðu þannig að þeir girtu bakbóst hliðina á skipinu þannig að við kemum með netum, þannig að við komumstum ekki borð þeim megin en trolli var stjórnbóst megin og þá var hann að fara undir vírana og það var gætt verið lífshættulega ef þeir myndu slá úr blökkinni og skella vírarnir niður en gleitt menn í sundur þannig að við fórum aldrei þeim megin borð í skipinu þannig að það gætt verið stór hættulega þannig að þeir voru vel undir þetta búnir og þeir ætlaðu ekki að hleypa okkur borð. The trawlers on the whole worked in various areas and they were supposed to say where they were moving to and which haven they belonged to. And we had a liaison skipper on board who would round up the trawlers every day to make sure we knew where they were and what they were up to. All trawlers, I spoke to the... Controlling skipper was on the warship and I think this, it was his idea where to fish. And any trawler skipper, any of them. I don't think I've ever in my life known one to agree with anybody else. Everybody had their own thing in their mind where they wanted to go. But this trawler skipper who'd been back at sea, well he hadn't been back at sea for about 50 odd years or something like that, he was going back to that way, oh you fish here like you catch fish here. And as we all know, that's one thing you can't do because
fishing, well, you're ruled by the phase of the moon, direction of the wind, tides and all this and other like, but this comedian thought we could catch fish there. We went off actually to Iceland for the first Cod War. I was under training as a sub-lieutenant. I had the official task of being the boats officer. I did diving as well. I'm not sure whether we were lethally efficient, but we certainly got about, enjoyed ourselves, and we did quite a lot. In the first Cod War, I was in a trawler called the Junella, and we'd come fast to the bottom of the sea without gear, and we parted a warp, one of the 3-inch steel cables, and it wrapped itself round the propeller and round the propeller shaft. So it was immobile. We couldn't go ahead and we couldn't go astern. And this Icelandic gunboat, he offered to tow us in to either Nordfjord or Seyðisfjord. But of course at that time, we were afraid if we went in there, we was going to be arrested and all this, that and the other. So we turned it down, and we had to wait for one of our warships coming back, and they sent divers down. If they had a problem, we would then send people over to them. And because we didn't have a helicopter, we had to do that by dinghy, which was sometimes quite interesting in the high seas. And I went over on one occasion and did just that, and spent a night there whilst the technicians fixed the trawler's radar. And I was actually very impressed by everything I saw on the trawler, a completely different atmosphere from naval frigate, but very professional, a bit scruffy, very bouncy, but when it came to handling wires and operating their trawls and the fishing process, they were extremely clever and very well practiced. Stuðningur við Dolmín landhelgi fór alltaf vaxandi, fór sívaxandi. Þannig að það var eiginlega öllum orðið ljóst að það væri ekki nema tímaspursmál. Hvenær þetta er í samþykkt? Og þá nást samningar að það Bretar viðurkenna Dolmín landhelgina, fengu leyfi til að veiða á ákveðnum stöðum á milli 6 og 12 mílna ákveðin tíma. Það var sérstaklega fyrir Vestfjörðum sem eru voru stífur í landhelgisbrotunum og ég man það á hann óðinni, þá kom það fyrir það eiginlega í hverjum túrum við tókum frá einum og jafnum við 4 togara í ferð sem varði í 16 daga. Þar kom einmitt Rickard Taylor mikið við sögu. Well, I only ever had one address, my last address. Little Arun, Arabaki, Anisislo, the state penitentiary. A very, very nice place, but I couldn't recommend it for holidays, you know. It's all hard labor. Sí var fiskstýrimaður hjá honum Guðmundi Kennisti, hann var skipverja á Þór. Við höfum verið sendið til Kópaskers að sækja kjöt fyrir Seyðisfjörði, þá var síldin í alllemingi sko. Og þegar við komum þarna, suður fyrir Langanes, þá urðum við varir við stóran enskan flota sem var þar að veiðum. Margir þeirra, við mældum marga þeirra fyrir innan 12 mílum. Og við það lendir þannig að það lendir á Oldursjótt að verða fyrir varinu. Skipstjóri þar var Kömbi, Alfred Kömbi. Og hann hafði verið tekin, þannig að hann vildin hefur sjálfsagt ógjarnan vilja fá annan dóm því að þeir hörnuðu náttúrulega eftir því sem verður fleiri. Og hann er rétt búinn að ná inn trólinu þegar við komum að honum, við sáum það þegar það kom inn fyrir. Og þá setur á ferð og við á eftir honum og hún fljótur að ná honum. Og ég segi að hann verið fyrir innur, hann var að stoppa og hann segist ekki að hafa ekki stoppa, hann neitaði nú ekki hann yfir inn, en hann bara sagði, ég stoppa ekki, ég er að fara til Englands, fara til helvítis.
Nú, það var ekki með það, við eldum alltaf tíma og svo fórum að skjóta á hann, eða ekki á hann, heldur svona búðuskotum, við gerum alltaf búðuskot fyrst og hann lætur svo ekki og við komum langt út á haf, hann stemdi bara á England. Svo stoppar á og ég sendi hérna Höskuld og nokkra kallar um borð og þeir eru vopnaðir. Jú, svo ætlar hann að fara með okkur til lands og allt inn bara tekur hann aftur stefnum til Englands. Þeir meldu aftur pappas hérna brúarhurðina, ætluðu að taka yfirbrúk og komu aftur inn í brúna. Guðmundur var nú búinn að vara mig við því og hafði látti mig fara með skammbyssu yfir. Nema það að hann hefur sér alltaf haft línubyssuna aftur í íbúð hjá sér húsæði, ég vissi ekki hvað hann tók hana. Kemur hann fram með merkjabyssu, það er svona fósforskoti og logar kúla og þetta er stór hættilega stutt, þetta fyrir mann sko, ekki bara breytt gata á hann, þessu heita þessa kúlur og er að veifa henni framan í Höskuld og hann sé líka vopnaður. Þá var nú farið að kárna grammanni sko. Hann lét það vera að afvopnum og taka með byssum. Ég fór að hugsa á þetta, hver ábyrðin væri, ef til dæmis til átáku kemi ef ég ætla að taka með valdi og nota byssum. Þannig eru kannski stórlimlistingar eða jafnvel dauði. Hver bæri ábyrð á þessu? Ég sagði Höskuld það, ég maður rétt að ef hann tæki byssun upp úr slíðun þá hann eru viðbúin að skjóta mannin, því að þegar maður meiðar ekki að byssa mannin nema að vera tilbúin að skjóta, því að það gerir bara illt verra. Þá fór ég í talstöðun og talaði við Guðmund og reyna að fá skýringa á þessu og tókst á þessu, kom hann að fjöllu og það var alveg sem hann gat hann fyrir skipa mér að skjóta menn, hver stóð á bak við hann, þessu gat hann ekki svara. Og þá var þetta, þá sendi hann skeiti suður og vildi fá úr þessu skori. Og það tók þennan eiginlega tíma, sko. Og meðan tók kömpi af okkur völdin með byssunni og þetta tók bara allt kvöldið langt fram á nótt að fá loksins úr því skori að íslensk stjórnvöld myndi standa og bera ábyrgð á gerðum okkur. Nú þegar að það var lág fyrir þá undirbjuggum við það að taka völdin aftur sko. Þá einhvern veginn þá fekk Höskuldinn til að stoppa og svo fórum við til Norðfjörður og þar var hann dæmdur. Kömbi og til og komu það hérna rétt fyrir aðfangadag og manni var ástæðan hann varði sleppt og leistu upp í gjöfu. Þetta eru bara íslensk dómsvöld eins og þau birtast. We didn't do our full sentence because prior to Christmas the president of Iceland then, Asgeirsson, he granted us a presidential pardon to go on for Christmas. A very, very nice man. You could only do what the ship would do, and without risking life and limb, you had to fish in some really bad weather to catch the trip. And the worst conditions imaginable, I should think, for anyone, was if it was blowing and it was freezing hard, the icing conditions, which was when you got off up at the Cape, was horrendous at times. You'd have to leave or come in and take shelter just to keep out them conditions till the weather abated. You had to respect the weather and the conditions and fish to your limitations. He was a young wireless operator, a little bit experienced. He missed the weather forecast and I went up and
And I said, oh, sorry, skip. I'll get the next flight. I said, where's the last one? A lot can happen in an hour at Iceland. And we have a rocket gun. And I'd just been testing the rocket gun. I was going to shoot him with a rocket gun. You know. So I never did, but put it this way, I never missed another weather forecast. They always supported us when life was at risk. We always admired them for that. And vice versa. We supported, we thought an Icelandic trawler was in trouble, wouldn't hesitate to go to his aid. I mean, fishing, no amount of fish is worth a life. The Cleveland went, when she was inside ice at Easterfjord, when she went with ice. And there was the Notts County, when she was ashore. And the weather conditions were the worst I've ever seen in my life. About force 12 and all that. And that Icelandic gunboat went in, and he dropped a Z boat in the water, a rubber dinghy. And he went with Icelandic lads on it, to the ship and transfer the full crew from the beach trawler to his own ship. Ísafjörðardjúpinu, það var með minni 5. febrúar 1968. Og þá vorum við þetta var óðinni og við ætlaðum að leggjast, það var slæm veðurspá, við ætlaðum að leggjast fyrir akkir inn á Önundarfirði. Og þá kom kall frá breskum togar að hann væri komið leki á hann. Og þegar við komum norður undir Önundarfjörð þá eru öll ensku skipin að leita vars vegna vaxandi brælu. Veðrið var svo óskaplegt að það var alltaf að lýsa því. Ég hann aldrei geta trúa því að gæti orðið svona veður inn í djúpunni sjálfu. Það kynst svona veðrið kannski út að hala eitthvað svo leysa. Bæði að vindhæðin var mikil, frostið mikil og frystingin rosaleg. Það fraus allt sem kom og óðinn fyrir löngu hættur að hreyfast og hann stór hættur. Eitt leitið nóttina að þá kallaði breski togari Notts County og tilkynnti að hann væri strandaður undir Bjarnanúpi. Þeir kvörtuðu mikið kulda og það var það nú dættaldi grófar aðferði til þess að fá þá til þess að reyna ekki að yfirgefa skipi. Nú þetta leiti kallaði annar bresku togari ykkur og sagði okkur að breski togarinn Ross Cleveland að hann hefði horfið af ratsjánum hjá þeim. Og þeir fóðu nú svolítið varlega í þetta þegar þeir sögðu okkur þetta. Að hann hefði lagst á hliðan og sokkið þarna. Og morgunum fóruðu upp undir við Snæfjallaströndina og þá sáum við togaran og þeir kvörtuðu mikið. Og þeir höfðu sett upp bát einhvern veginn fyrir þarna um nóttina og maður rotast hreinlega bara á síðunni og dáið. Það var fyrst í eftirmiddeginu og mánudeginu sem að Sigurður Jóhannesson fyrsti stýrimaður og Pálmi Hlöðvesson annar stýrimaður bauðust til þess að fara á gúmbát með gúmbjörgunabáta sem ballast í gúmbátnum ef við tóðan að reyna að ná í skipsöfnina. Og Siggi fórnum með að náðin alveg upp í harðagrjót til þess að það yrði sem styrst leiðin. Það var ekkit á dýftamennunum, það var ekkert undirskipin orðið, sko. En þeir voru öðnir illa haldnir margir. Og þeir eru komið að síðun á tóðanum, þá ætluðu þeir að riðjast bara um borð, brettarnir, fréttu hann af hvernig fór fyrir Ross Cleveland, þeir vissu það, og þeir voru búin að alveg búin að gefast upp á því að bjarga sér. Það var eiginlega með suma vandræði að koma þeim inn í góðum bátinn, sko. Þeir vildu bara helst hanga á okkur og kyssa okkur og fann það.
when the three trawlers went down, the Cleveland, the Romanus and the Peridot, the women decided to get together and they campaigned for better safety at sea. And they went to London, they campaigned in the streets. Women with children in their arms actually marched on their MPs and the councillors and everything else. And they actually, eventually, they won. There were so many fishermen being lost that they actually brought in better safety precautions at sea. Mér minnist þetta voru 1972. Þá fekk ég frí, ég hafði klárað varðskipadeildin á veturinn og fekk frí til þess að fara erlendis í nám og menn urðu að vera komnir og fríum á ákveðnum tíma. Og þá átti allir vona því að það yrði eitthvað talsvert um æfingar og undirbúning en því miður fór lítið fyrir því. Þannig ég held að við verum að segja að hvað þann þátt varðan að þá vorum við ekki vel undirbúnir fyrsta september 72 þegar við færðum fiskveiði lögsuguna búti 50 mínútur. Það var nú viðbúnaður svona í sambandi við var verið að æfa göngur í skip og svona farið að námskeið hjá lögreglunni í sambandi við að beita kylfum og þess aftar. Sveðu nú svona humoristöðnir að það hefði nú ekki verið meiri undirbúningur fyrir útfæslu hjá gæslununa en að setja mér olíu á skipin og teppaleggja á stjórnstöð. Síðan var náttúrulega allt annað viðhorf hjá íslensku stjórnvöldum. Þá heldur en 58, sko, miklu harðari afstaða og samhendari stjórn virtist vera og við stóðum við stjórnin og stjórnin stóðum við okkur. Á þessu tímabili þá báluður yfir nafn og númer, þau eru alveg ómerktir og svo notuður sína milli kóta, eitt var númer 65, 23, eitthvað svoleiðis, sem við bjökum til sjálf og höfðu þessa kóti í stjóð, þá myndum við ekki þekkja og þá getum við ekki skrifað upp og kert á setna eða kem í höfn sem að mátti alltaf búast við. Svo var þarna einn togari sem hafði gengið mjög vel frá sínu feluleik. Það var svoðið yfir bæði nafn og númer og skorsteinsmerki. En þegar við tölum við þennan, þá sjálfst hann heita bara minnum við 59, eitthvað sérlega, snúið 59. Nokkur skiptir þengur máli, við þekkjum alltaf. Við erum búin að vera innan þessi skip í 20 ára og ef ný skip koma þá að það beðið sem að setja í safnið. Svo það skipti okkur engur máli. Ég man ekki eftir hvernig, já, jú, en bara þekkt bítið skortið. Það var ekkert mál. Og þá sögðu við að það væri bara sjóræningi þá. Og hann skeytti því engu og setti bara styr, setti grammofónplötu á fólinn og rúlbreytan ekki og bara æriði alla með háa. Þá voru við þarna að messa yfir mörðum að þið mætti ekki vera þetta og þeir voru með þetta hefðbundna kjartaði við okkur. Og þá var ekki heimilt að klippa. Að hafa strax stoppað á grammofóninu og öskra bara hjálp og hjálp í staðinn. Það hefði þarna að búið hlutinu. Fyrst voru þið alveg sko bara mállausir, undrandi. Þorlust þetta bara fara, bara, þeir skildu þetta ekki. Og það var náttúrulega allt brjálað, allur hlutin hann kom þarna sveiklandi og ég heldur við voru eitthvað 22. Og þeir við ætlaðu bara að keyra okkur niður á staðinu, sko, bara klára dæmi þarna. Við gerum þetta í aftur. En það tókst nú ekki. Og þarna sáum við hvað við gátum gert. Án þess að beita hefðbundu vopnum, án þess að beita fengi færi á það að skjóta okkur með það, hérna, með þá ástæðu að hérna við hefðum byrjað vopnaburð, þetta var ekki vopnaburð. Þetta var bara heimatilbúið íslenskt amboð og eftir þetta bara lágu við þarna marflatir á maganum eða mála og mála upp í stígum og mála skorsteinsmerkinu upp á nýtt í rigningu og súld og þetta var þetta komist að sjá þetta. Já, þeir voru alltaf að spila Rúm Britannia þegar þeir þóttustu vera í svona
jákvæðum málum, það gekk eitthvað vel hjá þeim. Og svo kom einhver sagum að ég hefði spilað á móti. Ég mynd dansa síðasta valsi með þig. Sjóðu Vélstjóra og Kaupþingi sem vinna landsmenn á fjölbreytta sparnaliðir á nýri öld. The gunboats were beautiful little ships and they were extremely well handled. And I admired the skippers. I thought they were everything you'd expect a Icelandic gunboat skipper to be. They were masters of their craft. We're determined to carry on fishing inside of 50 mile limits. We're absolutely determined. And if it does take the same lines as the last Cod War, we had to do so much haven time. They make havens, one on the northwest coast of Iceland, one on the southeast coast. But this haven time does restrict a man's ability to catch fish on his own. The extension to 50 miles, of course, was greeted with, you know, a great deal of hostility. Again, it was seen that people were pushing out into international waters, the freedom of the sea was being challenged. The whole potential future of vitality of this industry, which so many people relied, was being compromised. And it's like a small nation against a big nation, what the hell else can we do? So they thought, well, chopping ropes and we'll lay the trawler owners in the pockets. I didn't go for it at the time, you know what I mean? If I had been the Icelanders, I'd done exactly the same, you know. If you don't want somebody on your doorstep, then do something to get them off it. Englendingum þótti að við værum að setja stefna lífi breskra sjómanni hættu með því að klippa á tóvíran. I think the fishermen and the owners felt that it was an extremely stupid and very dangerous occupation and would almost inevitably lead to loss of life. Tilvitli var að þetta var skorið djúft einhverstaðar langt niðri í sjónum. Teigjan sem var á vírunum, hún fór bara í sjóinn. Putting that gear back together again took 18
hours solid slog for all hands to rebuild that gear and put it back on the deck. And to their mind, it was 18 hours for nothing. They weren't getting paid for putting that gear back because it wasn't catching many fish. That was heartbreaking. Particularly after, by the time you got the gear rigged up and shot away, the fish had probably moved anyway. Neville says, we'll rig a booby trap up for when the Aeger or any of the gunboats come. So I said, and what's that, skipper? So he said, we'll get that old troll, and when he comes, we'll throw it over the side and you'll release it on an old messenger wire. So I said, oh, good idea. What's all this for? So he says, well, when he comes alongside to chop our warps, he'll run right across that net and foul his propellers up. I says, you must think these Icelandic are dickheads or something. Þeir reyndu nú ýmislegt en það var nú aðalega að reyna að koma bæði köðlum og tói í skrúðan hjá okkur. So we put this trailing piece of net out, along comes the gunboat. One bang, sorry Sam, cut our warp. I thought that was a really good idea. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. Við hjóluðum í þá og kliftum aftan úr og tannig að öðrum tóranum að við náðum trollinu borð svo lagði sig. Það flæktist raunlega klippan í trollinu og við náðum netinu um borð og þar á meðal pokanum og fiskinu og átum fiskin út á pokanum þar sem hann var búin að veiða. I have found a new love dear. And then I suggested to a pal of mine, look, if you want to shoot your troll, I'll dodge behind you. Close behind you, and the gunboat won't get at you at all. So he said, oh, if you're so confident about it, you shoot your troll and I'll come behind you. I said, all right. He called the gaffer and told him what we'd done. And if he comes back, we'd do the same thing. And the boss, of course, thinking only of money, said, I'm not happy with that. If he comes back, you don't mess about with that. We can't afford for you to be dodging about protecting each other. And he wouldn't support our little defensive plan. I would think that we've no choice whatsoever what we do about it. We can't fish here, it's impossible. We therefore have to leave, there is no choice of it. Þeir sildu út megnið af flotanum og hótuðu því að þeir fæmund kæmu bara heim ef þessu heldi áfram og þeir fengi ekki meira aðstof frá enskum stjórnvöldum. Vildu nú herski, fengu það ekki það sinn, en fengu það að dráttabátana. En skipin sem er komið fyrst með þarna aðstofaskipin og norðursjónum, það gekk illa hjá þeim. Þeir lentu hérna í íslenskum vetri og þeir fóldu það ekki. Svo að þeir kiftu þeim nú heim og komu þá með þessa stæðstu dráttabáta sem breyta áttu, sem voru rosalega fín skipmann. Well, Lloydsman was a very powerfully built but slow ship. She, just as the gunboats, were much tougher and had a thicker skin than we did. Lloydsman was tougher and had a much thicker skin than they did. And I don't think any of the gunboats thought that Lloydsman was a joke. Þeir voru til stór hættuleg skip, sko, því að það var alltaf ekki viljan hjá þessum mönnum. And they come out with these oil rig ships, these tugs. I said, what do you think they're going to do? In bad weather at Iceland. I said, what speed do they do? 10 knots. I said, you must be crackers.
I said, 10 knots. I said, do you realise what the Icelandic gunboats seem like? How long was it there? These tugs and whatever we... That was the secret weapon. It was it was the best laugh of all, I think. Primula, Icelandic Coast Guard, you are requested to hold your ears. They had the time on their side, really, I think, the Icelandic gunboats. They was just running rings around all these tugs and what have you. Þar aftur á mótum voru mannaðir, það voru þessi bara skipstjóri og hans áhöfn sem hefði verið á dráttabátum þegar þeir voru teknólegur. En síðan setja þeir borð einn sjóðsfóringja. Og ég öruggur því að hann var úr sérsveitum breska sjóhersins og hann hafði þau fyrirmælum það að reyna að sökkva eða allavega að skemma varðskipið þannig að þau varum leik. Thank you, Stuart. We was fishing at the south of Iceland and when Harmy exploded and we went to see if they wanted anybody to help evacuate the Icelandic from Harmy. And when we got round there, they says no. So the skipper said, oh, well, we aren't going to steam all that way back. We'll shoot. So we shot. Ef að gosi hefði ekki orðið, þá hefði margt farið öðruvísi. Það var geysilega hark á þeim tíma þarna veturinn og þeir fengu bara, hef ekki segja, bara gott vetrafrí Bretanni frá okkur þarna þegar gosi var því að allur okkur kraftur fór í þær björgun aðgerðir og það sem því fylgdu eftir. Þannig að hérna, Kölski bjargaði mig þetta skipti. Siglingu og reiknuðum ekki við neinu skipi, svo sáður hann inn á radarinn, þetta var skip sem var á veiðum og einskipa og Guðmundur fekk leyfi frá stjórnstöð og yfirvöldum í Reykjavík og hann mætti reyna tök. Þegar við komum að þá er hann að drösla inn hlerunum og situr svo ferð eins og þess að venja og hann hafði sambandi við kaptinn Everton og sagði að hann hélt áfram að sigla og það var skotið fyrst lausum skotum fyrir framan. Hann vildi ekki stoppa og hápiði ég að skjóta og við skutum 8 kúlu skotum í hann og þess að kúlu þó að það sé nú ekki merkilega þá hún fór í gegnum hann alveg í stefninu eða svona framalegi í netalestinu, hún fór í gegnum út hinu veginu. Og þá sagði ég sagði nú upphalla við hann þegar hann byrjum að skjóta kúlu skotum að hann að taka alla mennina úr útkastnum fram í sem við bjóka hásveitnir og fara með aftur í skipi. Og hann gerði þá, ég sá það þegar þið fóra í löbbið aftur yttir. Og svo erum búin að skjóta einu tveimur kúluskotum í lestina, þá spyrir hann mig að ég hvort það með ekki senda menn og sjá hvað það er mikið tjón. Jú, segi ég. Og þá sé ég að bara fer heill hópur að köllu fram. Svo ég segi hann að hann megi ekki senda hennar með einn mann til að skoða á skemmdina. Ef hann ætlaði að gera við það, þá skulle ég láta hann menn til þess að gera við það. Við höfum útbúnað til þess. Það vildi hann náttúrulega ekki. En Básbáður fór niður og hann er víst verið ánægð með þetta sem að sá henni. Hann hélt áfram og við héldum áfram að skjóta. Það fór, ég held að við erum búið að gata hann sem ekki nýju göt á hann. Og þá var hann náttúrulega að kalla á aðstofa herskipum voru komin og það var ekkert fyrir okkur hann en að fara í burt. Þess herskip myndi aldrei líða það að ég verið að skjóta á breskan togar og taka mennin úr hann. Það myndi aldrei líða. Það myndi sökka mér heldur. It's the most bizarre capture I think the Icelandic Coast Guard will ever get. About 3 o'clock in the morning, I said, right, you can take over now to the mate. And I showed him the chart. I showed him the tow that we were making. I said, here's the limit line. You know your positions of the backland on the radar and all that. And I left it to him. I was very tired. I said, call me at 7 o'clock in the morning. I said, regardless of what fish we get, we're going home. Because we're nearly full anyway.
þá var þegar að samkomulega hafði á sér staði eða var gengið í gildi fyrir við 50 mílunar þá erum við á eftirlýsferð í kringum Hvalsbak og komum þarna að togara og sem reyndist C.S. Forrester About 5 o'clock in the morning he comes checking me skipper so what time is it? He said 5 o'clock I said another 2 hours I said come on he said oh he said the gunboat wants us to haul our gear how far are we off the backland? He said oh 31 miles I said crikey I knew then I said you need to be 33 mile off this particular piece of background I said so I come on the bridge gunboat's tight alongside of us og það stoppaði við hlýðin á honum og kallaði talstöðinni sem sérst yfir hérna og ekki dansað og svo hamast á flautinni og það sést engin maður þangað til að sést maður hreyfing í brunni og litið út, snöggt út og svo sjást tveir kallar hlaup aftur og höggvað við hérna og svo brunnar á stað I wouldn't have done but the fact that with my past record I thought this time I'm going to get 5 years well he can sink the ship if he wants to as long as the crew's okay well that's when I started steaming to the Faroese limits and the usual routine he was calling me stop your ship you're under arrest and all that og hann og Marsin er búið að reyna að koma vitinu fyrir Taylor bæði útgerðin Englandi Hása sem þá var eftirlýskip breyta á Íslandsmiðum he was firing blank shells at us and we carried on and we got very close to the Norwegian to the Faroese limits and the Icelandic captain called me up and said I've just been in touch with Reykjavik I've got to stop you at all costs the officer on the gunboat he did in contact with Dickie Taylor when he was going to fire a shell and he used to say tell all your crew to go into that certain space and we'll fire offside the first shell that hit us the ship shuddered it shuddered the more shells are fired into us then the more frightened we got especially when they started firing the loud ones and I looked down and thought crikey means business this guy but there can't be very good shots aboard that ship en svo skipti ég bara skyttu og setti þriðastýrjum sem reyndar hafði nú aldrei snert á farbissu til að skjóta og það var bara 100% nýting það skauði tveimur skotum og annað fór í gegnum togara og hitt fór þarna þess við segja inn í rafvélarum og stoppaði þá kallar Taylor að það sé slasaði maður og vill komast yfir og Hása náttúrulega segir að hann skuli bara koma með að sækja menn og síðan sendum við menn þarna bara og þá kemur þá á kafinu að það hefur nú sem betur fyrir voru þeirrið engin slys en skipstjórinn var flúin Commander Flack was absolutely disgusted he said you should have said disobeying the commands of the Icelandic Coast Guard I thought Christ I've been in these cod wars longer than you had said but in the end he asked me to leave his ship and they arrested me then so I said well you are going you'll be going out to Little Run again your old holiday camp og tvö er fært út í 4 mílur og ég held að enginn gerði sér grein fyrir því þá að það erðu já 20 ár í 200 mílur ég vissi að sá maður sem hefði sagt það 1952 hann hefði verið talin létt geggjaður eða ekki sko algeggjaður I did appreciate that the 50-mile limit was more difficult for them to police. But when declared 200 miles, completely off the continental shelf, it just didn't seem right. What right are they to claim the whole continental shelf to themselves? Þá sem sagt sama sagan, það næst ekkert samkomulag og harkan sex í öllu og
Nú var það breytanir heldur betur að taka okkur í bakaríð leið og 200 mildur að setja út því að þeir senda strax sinn herskip og dráttabóta. The equipment had improved by the time that we went the second time round. So off I went, but I had a brief with the Admiral before I left and a brief from the staff before I left. And it was quite clear that this was a very different situation from that in 1958. Síðan gerist það að það var ákveðið að byggja skip í Hvelli og við áttum teikningun á Ægi og hann hafði reynst bara vel eða nokkuð vel, hann er að týra nú bara svona vasaútgáfan af Ægi og hann var kominn þarna í slægir sko, eitthvað þetta bíl sko. I was a young frigate captain. I had a captain at sea, senior to me, a four-stripe captain. And so he told me what to do, and the politics was quite a long way from my life. And there was, of course, an admiral above him, and then there was the Ministry of Defence and the politicians above that. So we were a long way down the ladder. And as far as politics were concerned, we had a very clear set of rules of engagement which told us what we could and couldn't do. We always, right from the beginning of our patrols, were warned, and very properly, that we were going up to deal with a group of expert seamen who'd been used to operating in rough conditions, and we had to be extremely careful that here was somebody who was actually much better at doing this sort of thing and in a better ship than we were. Stríðin, þá var ég byrð tí alveg splunku nýjan og þá kom einhver anskotan strák bjóni og slengdi sig utan í mig, ég var ægilega sár ef ég hef verið stærri og ég skoti þá en hann var bara með stóra byssur. And I was given a beat, if you like, a patrol line, and went up and down that waiting for something to happen. And I began to think, oh dear, this is going to be boring. And then suddenly, Tyr came out of the undergrowth and started heading towards the defended area. So the next frigate, Tartar, and I went off together to intercept the Tyr, who was obviously coming towards the trawlers. And we always used to try and match them and always try to have a collision on the port side. So that in international law we would be seen as being in the right, because international law says that ships approaching on the port side give way. So if you have a collision, the ship on the port side is the one that's at fault. Það er að varða mig í tæmist að landinu. Sýldi alltaf þannig að ég gat aldrei byggt að landinu. Og þá var eitt sem að var þetta og þannig að ég var það við rest þá var ég bara að beygja á að þá hef ég kyrst á helviti, það er sjálf því viljandi og þá komst ég burtu en það ger ég viljandi verða við kjönda þarna núna. En þeir voru mjög limpnur í að koma okkur í þau aðstöð þegar þeir fóru utan í okkur að þeir væri í rétti svona myndrænt séð en samkvæmt siglingarreglum þá vildum við meina að þeir væri órétti vegna þess að þeir hefðu siglt okkur uppi. Það er stendur þar einhver staðar að skip sig siglur annað uppi það var að víkja fyrir því að sjá til þess að það lendi ekki í klemmu við það. En það gerði, þeir kom alltaf aftan að fá og sildu fram með okkur. Here, this is Brighton.
I intend to hold my lawful course. I intend to hold my lawful course. Clear the area away from the fishing fleet. Clear the area away from the fishing fleet. Clear right. Over. Og það var kannski að segja við að hann vægi sem viti hefur meira en það er maður kunni ekki alltaf við að láta beigja fyrstu fyrir þeim og þetta þá hélst bara stefn og hrað óbreyttin sem eins og maður ber samkvæmt siglingar og þá var það árekstur. Þó standi nú líka í þeim að reyja forða árekstur í lengstu lög. Það er svona, það getur ekki munið allt í einu. The Icelandic did cut my throw ups. Three times to my knowledge. The only one time it was in a sternfisher. A fresh fisher, but she was a sternfisher, the CS Forrester. Two, the British Coast Guard vessels. One had a liaison officer on board. A friend of mine, Mick Osborne. And I called Mick Osborne up, HMS, I forget the name of the ship. I said, Mick, we have found a few fish marks. We're going to shoot our trawl. Can we have some protection? He said, yes. I speak to the captain. $1.15. Shot the gear. And Mick Osborne, my friend, said to me, right, if we arrange with the captain, one British gunboat will be tight on your port quarter, the other one will be tight on your starboard quarter. The Agar cannot get between us. He said, we guarantee. So we are fishing away. And I looked aft and I thought, the British gunboats are very close. You wouldn't get a cigarette paper between the two British gunboats. And the Agar circling ahead of us, he gave us the official warning. Well, I wanted to answer him and laugh, but I thought, no, that's too disrespectful. So I didn't say anything. And he started coming on my port side at full speed. I thought, crikey, there's got to be a collision. And as our gunboat, HMS, forget his name, I'll call him HMS Useless, and he was tight on our port quarter. And as the Agar got down our port side, the British gunboat backed away to port. And he just circled us in one motion, and bang, the explosive cutter went. And it chopped our port warp, so I called the captain of HMS Useless up. I said, what's this guarantee you'll give me? He said, we are terribly troubled. There would have been a collision. I said, yes, I know that. And the captain of the Odin knows that. I said, it was only you. I said, you should have stood your ground. Við höfum skorið á tvo togarðan örfáum dögum áður og þeir þarna fylgdu okkur á radar bara sem sett inn á sig, sá okkur fara þar inn og það átti ekki að hleypa okkur þaðan út aftur. Ég var þá á Þór þegar ég kom út frá Seyðisfirði og þá var þar, voru þar þrjú dráttarbátar, það var Loðismann sem var þarna þeirra fremstur. Og þegar við komum út á gæði eins og það var merkið því að ég vildi að vita hvað það var að gera hann innan íslenska landhelgi. En í staðinn fyrir það að stoppa þá kom annar dráttarbátur þessi olíuborpalls í bakmaskínunni hjá mér. Þetta var 2400 tonna skip. Og stefnis hár og þannig að stefnið á honum, efstir hlutin á stefninu kom alveg upp á Reykjáf. Þegar við beigðum undan að þá hlungaðast hann utan í hinna síðunan þarna Star Aquarius held ég hann hafi heitið og hann skrapast aftur eftir og þegar við komnir hérna vel hann komið vel aftur fyrir mig þá snýi skipin aðeins til og skýta einu kúluskot í hann og þá löður allra flótta út þarna ég ráðust á Íslands varskip innan þriggja mína landhelginar og það er ekkert annað, það er að ráðast á Íslands varskipin að þriggja mínu landhelgina, það er bara árás á íslenska lífveldi.
þá var bara svara því yttur og því. Þessi atbyrðu hafið þá eftirmála að það var hótað hérna, þetta kom fyrir Sameinuðu þjóðirnar sem ræddu málið og það var hótað stjórnmálastriði við Breta. They were quite distinctive characters, and they commanded their ships in different ways. Some were more aggressive than others. I mean, we knew a little bit about them because they were all known to us before the Cod Wars as individuals. So we had little character sketches of most of them. And we always knew if somebody was on leave and somebody else was driving instead, or whatever the form was. Yes. Oh, the driver of Balder, and I can't remember his name, but he was very aggressive. Já, það byrjaði svona átökum eins og gerðist. Það Díómeda var að verja togara flota. Móttum að reyna að komast inn í flotan og geta beitt klippunum. Og það endaði með því að hún margkerði sildi á okkur, sko, en þó ekki, jú, alvarlega má segja það, eða það til að öllu skemmtist og skemmtir á vatnskipinu. En fyrir rest þá gætt hún ekki að þessu. It seemed to me on that particular afternoon that he was determined to damage my ship. 20 attempts at collision, 4 successful. Aftur endinn og á Baldri, hann sökk inn í bak á síðan á hann, stjóp á sattur endinn og Baldri sökk inn í. Og hann skildi eftir, já, ég veit ég 10 metra rifið þarna í síðan á hann. Þetta var raunverulega hann sem sáum að rífa skipið vegna þess að við vorum búin að slá á stopp þegar hann lenti á okkur. He was heavier and stronger and better built, and he had this tin opener on each of his quarters, which was very effective. Það kom hann að heljar mikil rífa á hann. Þar á mig að fór hotni þarna inn á bar til þeir að setja upp og við mann og hreinsaði veggjónum, myndir af þeim. Yes, we managed to save the photograph of Her Majesty the Queen, but regrettably His Royal Highness Prince Philip got lost in the action. Hérna eitt skipti þá var hann með okkur hérna fréttamaðurinn hann Páll Heiðar. Þá hafði einn togarinn hann á einu togarunum, hann hafði labbað nættur og var myndið góður aðdraganda að þessu þegar hann var að rétti upp á sér gallanum og gifti niður þessu og sýndi þessu rétturinn, tók á sér vettlingan og svona. Og eftir að var búin að því þá var hérna prins Charles þessu togari. Þá kallaði Páll Heiðar hérna í Dalstöðum og spurði hvað það verið bresku síður að heilsa skipum svona. Plus the fact the Icelandic Coast Guard skippers, they knew the score. I mean, they was playing football on their own ground. It was their territory. They know the weather, they knew the banks where the fish was likely to be. And the British gunboat captains just know how to pass the port, you know, after dinner. Very handy in a Cod War. There is a picture of the Royal Navy which exists throughout the world almost, that the Royal Navy captain goes from the bridge down to his cabin and has a gin and tonic,
as a steward, and life is genteel. The British Merchant Navy, all the commercial ships, have the same view, and still do. And of course it doesn't exist. But I have to say that once the Navy's on task, it's extremely dedicated. There is no drinking at sea. The rum tot had gone out by the time this Cod War was, so there was no rum in 1976. The rum went out in 1970. Fréttin þetta einu fréttamann útlöndu sem var hjá mér bóða til þetta að versta því ég hefði aðgerði klukkan rétt fyrir sex. Því að það er dinnir hjá þeim klukkan sex og þá fara þeir í uniform, þeir erum alltaf í uniformi, með hvítt hálstau og slaufu og fá sér, ég held ég fá hann sér með eitt sko viski fyrir mat. Það er voða lítið vín sko en svona þeir eitthvað sem að vera. Og svo borða þeir allir saman, nema eitt sem er fyrir brú. En svo byrjaði því að ég byrjaði alltaf rétt fyrir sex að að djöflast í einhverjum togar og þá var kallað í Battle Station og þá var engin fekk að geta. Leutzmann, this is Silla. How do you receive? Over. Silla, this is Leutzmann. Yes, I'm assuming you're fine, over. Good evening, old man. This is Silla. I have some information for you. The Icelandic gunboat Aegir has just left Fjord. Svo var nú mjög vinsælað fyrir það var að það var í gegnum fjarskiptin. Það var þannig til dæmis þegar 200 mýla síði var að þá eldu freikarnar okkur á varskipunum og hérna melduðu alltaf stað, stefnu og þess áttar á svona kortir sáltíma fresti til að láta tóvarana vita að því hvar við værum. Og þetta voru þeir að gerðu fyrstu dagana og við byrjuðum á því með þá að taka upp á segulband þessa meldingar og hérna og síðan einhverjum dögum seinna þá byrjuðum við að spila þessa meldingar fyrir þá og hérna sem voru þá rangar, þá voru við einhverstaðar allstaðar annarstaðar og þá fórum við að rugla rýmin og þá byrjuðu bresku herskipin að kalla út að þetta hefði heyrðu ekki þessa tilkynningu, þetta hefði verið fölsk tilkynning. Og þess aftur, og þá náðum við því upp á segulband þannig að við gátum farið að þegar þeir voru að senda út raunverulega tilkynningu um stað okkar, þá gátum við spilað inn í, heyrðu þið ekki þessa tilkynningu, þetta var röng tilkynning, þannig að þeir gáust upp á þessu mjög hljótlega. This is how Iceland's Coast Guard vessels spend much of their time in If this warship were travelling at my normal speed, I might easily be washed off. Things came to a head a week ago with the death of an Icelandic seaman. This trawler is within 50 miles of the coast of Iceland. Þetta byrjaði með því að ég fór sem blaðamaður á Vísi, þá fór ég út með tí í leiðangum með Guðmundi Kennerstedt. Þegar ég að fara í land að þá segir hann við mig að hérna ég búinn að vera með fólki hérna frá BBC og Daily Telegraph og svona hinum ýmsu bresku fjölmiðlum. Af hverju farið þið ekki hérna íslenski blaðamenn að borða í breska frekáttur? Og svo var bara eitthvað viku eða hérna hálfum mánuði seinna þá var ég kominn til Bretlands og hérna og um borð. Það var Týr, Óðinn, Baldur og Ver og það voru held ég að ég fari rétt með að hafa verið 6 herskip, 4 dráttabátar og 20 togarar í einu nafn. Og togararnir voru á þeim tíma sko voru tvívegis búin að neita að veiða hérna, bara að gefa stutt því að þeir segist ekki í standi þessu helvítis villu. Þeir ef þeir færi að fiska þá var ég viðkonir og giftu með þeim. Og þeir hefði ekki að gera eða þeir mætti ekki fiska og áhöfnir voru ákveða þreytta því að þeir fengu svo lítið nafla að það er að þeir kaup. Up until that evening at about 7 o'clock the rules as far as the British warships were concerned were very restricted and we'd been told to do the job as best we could but not in any way to get in a position where we'd be damaged. That's our own ships would be damaged. Well, this made it
really going into battle with your hands and feet tied together, and you really couldn't do anything. Þetta er voðalegt ástand að vera hermaður á velvopnuðu skipi og láta sem einhvern björgunarskipi að angra sig. And then at 7 o'clock on May the 6th, the change in the rules came through to say that we were now allowed to carry out full protection and to ensure that the frigates did their job. There was the possibility they might get damaged in doing it. We made it absolutely clear to each of the gunboats there that the rules had changed. Voru allir hefði hægt að toga þarna og við vorum að fara yfir svæði og enginn að fiska. Svo allt í kalla loftskeytamaðurinn í mig og segir að það er einn að fiska fyrir framan okkur. Ertu viss það, segir ég? Já, ég er viss það, hann er þriggja hálfsmíla ferð. Og við tókum stefnun á þangað og þeir voru þetta rétt fyrir aftan okkur á komur. Tia was the vessel I was marking and she suddenly decided she'd go after one of the trawlers with her cutter down. And having her cutter down is quite clear that she only had one action in mind, and that was to cut the trawl of the trawler. So I closed in on the port quarter, about 100 feet away, 30, 40 degrees behind, so that she couldn't hit me, whichever way she turned, and sounded a short blast, and hoping that she would veer to starboard to keep away from the trawler. But she didn't, and a minute later I sounded again, and then turned to starboard and hit her in the port quarter. Ég var nýkomin í kóju og var ekki sofnaður, sko. Búin að vera eitthvað lengi á löppum. Svo var ég allt í henni bara komin upp á vegg, úr kójunni, bara líka á þýrinu. Og sem er djöfullin sjálfur, það er ekki svefnfríðu fyrir þessum mönnum. Og kemur þarna, kemur svona á mitt þyrlufærið, þyrlufærið. Og í mitt yfir vélarmönnu, þannig ef hann hefði sett gat þar þá voru náttúrulega ég grunaði það, hann ætla að gera það. Og það voru þvílíkir skruðningar og djöfulgangur og hérna týr bara byrjar að hérna hallast og fara yfir og ég sé bara bakborðskrúfan kemur upp og hérna sem sagt pískar það sjóinn. We had this awful incident where she heeled right over to starboard and then came round port side to port side, which was quite horrific and quite horrible. Og ég heyri það er einhver sem segir hérna, segir niðri, my God, she's going over. Og þá hringi ég niðri vel á Rómarsbúr, bort að sjálft í leið það, já, já, segjum, það er báleiti en það er ekkert vikið kist. And I hoped that no one has been thrown over the side, so I asked the captain if anyone had been thrown over the side, and he said, I don't want any help from you. Skipið það snerist alveg 180 gráður, snerist alveg við, og þá sé ég togarann hérna rétt hjá okkur, og ég setja fulla fyrir því, klippurnar voru úti og... So having unwound myself and got myself into gear again, took up the same position on the port quarter of the Tia as she approached another trawler with a cutter down. Það er svona 5 mínútur þá ég búin að klippa án trólið. Þá er hann alveg hinn trítið lóðið eins og ég þó vel skýrið það. Það var einhver þarna niður sem sagði, my God, what kind of a man is this Captain Kennedy? Og svo var Freygarðan komið, það var náttúrulega allt brjálað, sko. I did the same routine, I sounded a short blast. Waited a minute or so, sounded again, waited again, and sounded the third time before I turned to starboard, and hit her in the same place. Well, hann keyrir þarna nákvæmlega eins og við fórum á hliðina og þegar við komum upp úr þegar í dýfu, þá börðum varum við það, það stoppum báða vélarna þegar sko úr á hliðina. Það er eitthvað annar í vélinni. Svo sá maður það fljótlega þegar það skrönglaðist ofan á okkur sko að það vantaði stóran hlutan af stefninu. Þetta var bara efsti hlutin af stefninu sem var heitt sem var inn á okkur. Bara sett stefnan beint á Seyðisfjörð. Koma sér þangað sem fyrst til þess að fara að sleikja sárin. Við áttum nokkuð margar ferðir alltaf í Játsmiðin og Seyðisfirði. Það var alltaf tekið vel á mót okkur þar, það voru góðir menn. Ég get ekki þá fyrir að hann hafi henni þrifin að þessu.
En hann náttúrulega bóttu, það var ekki slýst, það náttúrulega var mest tífærið. Fortunately, no one was hurt, no one was killed, and no one, there was no damage done to people. Mér brá alveg óskaplega og hérna, eins og fleirum um borð, ég vegna þess að við heldum að væri, bara að væri að fara yfir, sko. En svo líka, sko, þegar hann setti hérna á fulla ferð aftur og hérna, sem sagt, kerði á næsta togara, þá var litla íslendis hjarta alveg reynd að springa á stolti. And at the end of that, it appeared the three, four gunboats then decided that they would retire. And that appeared to me to be virtually the end of the Cold War, at least the end of the Cold War up there. Þetta passar alveg vegna að þeir eru svo á Óðinskomu síðar og fóru illa með hann. Nú verð bara settur bara í klessu, hann var bara ósjóð, hann var algjörlega bara, hann fór, þetta var í fyrstu túrna, þannig að gengi bara alveg frá honum. Nú Þór var nú búin að fá sína dygðurnar, þannig að þeir ætlaði að klára þetta alveg hinn þarna á þessum tíma og hefði eflið skjarta með því að fórna þessum skipum. Have you got any casualties? Over. No, and thank God for that. Við fórum út á miðlinn og fylgdust með þeim þegar þeir sigldu þarna yfir á leið til Englands. Ég hugsa að fyrirmæli að utan hafi komið að herskipin sæju það að það erði einhver eftir með þess að þeir fóru iðulega sigldu inn og komu svo með reksturinn yfir línu. Það var alveg ólýsanleg tilfinning að sjá það hverfa út úr íslensku lögsu og hverfa út að radarna. Það var alveg ólýsanleg. Menn eru að breyta sögunni. Að við erum handa með 12 mínna stríð, við erum með 50 mínna stríð, við erum með 200 mínna stríð. Þetta er mesta breyting sem hefur orðið á höfðunum í sögum mannkynsins. Það er með þessi þorskastríðin svo öll önnur átök. Þeim verður að ljúka. Og menn verða að finna nýja framtíð. No, there was doing a job. And as far as I was concerned, if you're doing a job, you do the job to the best ability, you can do it. And that's what I think, that's all the Icelandic government was doing and the gunboats was doing, was sticking up for their own rights. And they did a bloody good job of it as well. Þegar að sem síðasti togarinn hífði upp og sildi út úr landhelginni. Þá var togarasjómaður hásetti á skipinu, á skipinu sem var á. Og hann sagði, eða drengir, nú sjáum við hér á eftir síðasta útlendingnum sem að veiðir í landhelgi og þið getur verið viss það innan 10 ára verðum við búin að rústa henni sjálfur. Well, I think it was a completely unique experience even if you had been to sea for a long time because it was a very stupid way to use frigates. I mean, everybody knew that from the politicians downwards. They were not designed to be used as bumper cars. But that said, because of the unique conditions, something had to be used to deter the gunboats from cutting trawls. Th-
this early warning system in Reykjavik and Keflavik and where have you. So we had to pay the price. If we didn't stop fishing there, they would move out and that was it. So we paid the price and that was it. They started to scrap the ships, sell the ships. That's it, we're all thrown on the scrap heap. Our grandfathers, fathers fished here. We'll never be stopped. But we never ever knew that. Not until the papers came out. The troll owners knew. They knew about the amounts of fish they'd been offered. But a lot to do with Harold Wilson, then Prime Minister. His pride, you know. Because in the old days, you show the British flag. It's called gunboat diplomacy. You send the British gunboats. You know. But it just didn't work. And funny enough, Sir Admiral Lefanu, he said to me, it won't be down to the fishermen or limit lines, it'll be down to politicians. And how right he was. This, with all the discussions with different people, I've not heard anyone in Hull blame the people of Iceland. I think they understand why Iceland extended its fishing limits. I think they are extremely grateful and realise that Iceland offered generous quotas to the British fleet, and the blame is very, very squarely placed on the British government. Þann 15. maí 1952 var flaggað í hálfa stöng í helstu úthafsveiðihöfnum Bretlands vegna útfærslu íslenskra landhelgi í fjórar mílur. Í Grimsby Evening Telegraph var dagurinn kallaður svarti fimmtudagurinn. Fyrir Ísland markaði þessi dagur tímamót þar sem fyrsti áfangi landgrunnslaganna frá 1948 kom til framkvæmda. Vísindaleg verndun fiskimiðana var hafin. Fyrir Breta markaði dagurinn upphaf að endi úthafsveiðanna. Nú það var sett á löndunarbann
það var, voru mikil átök, það var upphaf að mikilli breytingu á íslenskri útgerð og fiskvinnslu vegna þess að þá fórum við í miklum mæli að vinna okkar eigin afla vegna þess að Breta lokuðu fyrir okkur ferskfiskmarkaðum. Það var upphaf að verulegum viðskiptum við Sovjetríkin eins og þau hétu þá og var til sagt, mjög mikilla breytinga og uppgangs fyrir fristiðnaðin á Íslandi algjörlega andstætt við það sem að Bretar stemdu að því þeir ætluðu að þvinga okkur til undanláts sem þeim tókst sem betur fyrir ekki. Þetta var ein harðasta milliríkjadeila sem Íslendingar hafa átt í á þessar öld og hún olli svona mikilli þjóðernisvakningu meðal þjóðarinnar sem líkja verið nú erum návið við lýðveldisstofnunina þótt málefni hefur verið annað. Fyrstu hafréttarráðstefnu Sameinuðu þjóðanna lauk á vordögum 1958. Margar þjóðir studdu 12 mílna lögsögu en þar voru minni strandríki fremst í flokki. Stórveldin töldu sig geta sæst á 6 mílur og lauk ráðstefnunni án þess að komist væri að niðurstöðum málið. Fulltrúar Íslands með Hanski Andersen þjóðréttarfræðing í farabroddi létu í veðri vaka að Ísland gæti ekki beðið öllu lengur með frekari útfærslu. 1. september 1958 var landhelgin færð út í 12 mílur. Foreign and Icelandic scientists have proved beyond doubt that the fish stocks on the Iceland banks are endangered by overfishing. In our opinion, it was our right and duty to declare 12 mile fishery limits. Pétur Sigurðsson tók árið 1952 við forstjórastarfi Landhelgisgæslu Íslands. Pétur hafði gengið á danskan sjóliðsforingjaskóla og átti það eftir að nýtast honum vel í því erfiða starfi sem framundan var. Það kom í hlut Péturs að vera hinn mikilvægi hlekkur milli stjórnvalda og skipherragæslunar, milli löggjafavaldsins í landi og framkvæmdavaldsins til sjós. Það var sama ákvaða tíma árs, ákvaða tíma sólarhins. Við gátum alltaf náð í Pétur. Hann var í vinnunni 24 tíma, nánast allan þann tíma sem hann var forstjóri Landhelgisgæslunnar. Pétur var ákaflega raungóður maður. Ef menn lentu í einhverju svona persónlegu vandamálum, þá tók hann ákaflega vel á þeim. En aftur þegar maður fór að eldast og verða ráðvíkari og þá fór nú gjalda sama hjá okkur stefnundar en það hann réði og það er eftir því sem við erum svo hann að hlýða á sjónum. Breska ríkisstjórnir senda flotan á vettvang og beita sér jafn ákveðuðin hart í þessum málum allt til loka af þremur megin ástæðum. Það eru prinsipp að ræða fyrir Breta. Og Bretar eru mjög prinsipp fastir menn. Og Bretar sögðu Íslendingar fara ekki að lögum og þeir ógna hagsmunum sem við höfum og höfum lengi haft á úthafinu og þar á leiðandi bregðumst við með þessum hætti. Í öðru lagi var tilfinningarlegar ástæður að ræða sem áttu rætur í því að togara sjómennirnir í Húll og Grímsby áttu ákveðna innstæðu eða svo má segja, þetta áttu nú við framana frekar en í síðari deilunum sem laut að frammistöðu þeirra í síðari heimstyrjöldinu og henni hafði ekki verið gleymt og síðan var auðvitað verulega staðbundna hagsmunni að ræða í Húll og Grímsby einnig Fleetwood framana. Atlantshafsbandalagið lagði mikla áherslu á að leysa þessa deilu sem kom upp í miðju kalda stríðinu. Forsætisráðherra vinstri stjórnarinnar sem skipuð var Alþýðuflokki, Alþýðubandalagi og Framsóknarflokki hótaði úrsögn Íslands úr NATO ef Bretar sendu herskip á Íslandsmið.
Já, það var ekki aðeins Hermann Jónasson reyndar sem hótaði úrsóknarbandalaginu, heldur líka Bjarni Benediktsson sem var dómsmálaráðherra í samsteypustjórn viðreistastjórninni, samsteypustjórn sjálfstæðisflokks og alþýðuflokks og hann gerði þetta vori 1960. Þá stóð fyrir dyrum alþjóðleg hafréttarráðstefna í Genf og ákvað breska ríkistjórnin að draga herskipin tímabundið út úr íslenskri landhelgi og reyna ná fram samningum. Hann hótaði þessu í óformlegum samræðum við bandarinska sendiherrann á Íslandi og sagði sem svo að þetta væri bara köld staðreynd, þetta myndi gerast ef að Bretar sendu aftur herskipin fyrir tómílumar. Árið 1961 náðu sættir í landhelgisdeilunni eftir 3 ára taugastríð á miðunum. Samningurinn er kannski má segja þríþættur. Í fyrsta lagi þá viðurkenna Bretar í praxís 12 mínútur. Þeir gera það hvergi í orði, þeir gera það í praxís. Í öðru lagi er sett upp ákveðið aðlögunartímabil, þetta vera 3 ár og á því aðlögunartímabili að teki mjög mikið tillit til hagsmuna íslenska sjómanna, einkum á smærri skipum og bátum innan 12 mílnana. En gegn þessu þá fóru Bretar fram á tryggingu fyrir því að ef Íslendingar hygðu á frekari útfærslu þá væri hægt að fara með þá útfærslu fyrir Alþjóðadómstólinn í Haag. Stjórnarandstaðan, Framsóknarflokkur og Alþýðubandalag lýstu því strax yfir árið 1961 að þeir myndu þrátt fyrir samningin hafa frekari útfærslu landhelginar á stefnuskrásinni. 10 ár liðu þar til þessir flokkar komust til valda. Fyrir kosningar 1971 ákvaðu Alþýðubandalag, Samtök frjálslyndra og vinstrimanna og Framsóknarflokkurinn að gera landhelgismálið að helsta kosningamáli sín. Flokkarnir höfðu nauman sigur. Þann 1. september 1972 var flaggað til sjós og lands og Lúðvík Jósefsson, sjávarútvegsráðherra, lýsti því yfir að íslenska landhelgin væri 50 mílur. Bretar og vesturþjóðverjar brugðust ókvæða við, gripu til samningsins frá 1961 og kærðu málið fyrir Alþjóðadómstólnum. We have from the beginning said that we don't think the court has jurisdiction in this case. And we have let the court know, and the British government and the German government know, that we do not think these indications binding for Iceland in any way. Fulltrúi samninganefndar Breta var Lady Twitchmur. Hún kom til Íslands til að reyna samningaviðræður í september 1972. Well, there was a Cold War before, and we don't want it to happen again. Whether there is a danger, I wouldn't like to say now, because we've come here to try and have an agreement, and not to think of the dreadful things which might happen if we did. Ask you to receive a letter from the Minister. Á sama tíma og menn veltu fyrir sér hvers kyns átök biðu á Íslandsmiðum, sátu stjórnmálamenn víða heim á rökstólum. Vinstri stjórnin hafði gefið út þá yfirlýsingu að hún hefði segja upp varnarsamningnum við Bandaríkin og olli það talsverðum óróa. I was sent to Iceland in 1972 because the then ambassador to Iceland, Mr. Luther Riplogle, he wrote to President Nixon saying that he felt it would take a career diplomat with negotiating skills to negotiate retention of the NATO base. Breskir togarasjómenn gerðu sig ekki líklega til að yfirgefa nýju landhelgina, heldur mættu að sjóræningja sig með málað yfir nöfn, númer og skorsteinsmerki. Við svo búið gátu íslensk stjórnvöld ekki unað. Forsætis og dómsmálaráðherra Ólafur Jóhannesson ákvað að nú skildi gripi til leynivopsins sem hannað hafði verið í 12 mílna deilunni. Breski togarinn Peter Scott var fyrsta fórnalambi.
Frá fyrri deilum við Breta hafði nú bæst við annað og öflugra vopn til að ljá málstað Íslendinga fylgi. 50 milna deilan varði jafnt áróðurstríð í fjölmiðlum sem og átök á miðunum. Það var komið á beinu sambandi við sendiráðið í London og landikís gæslunar og upplýsingarnir bárust miklu fyrr frá okkur, þannig urðum við Íslendingar alltaf fyrstir í fréttunum. Það er geysilega mikið að segja í áróðurstríðinu. Sko þessi mynd hérna, þarna er náttúrulega nafnlaust skip en við kemur reyna að nota það aftur þó sem búin að nota það áður. Rök Íslendinga fyrir útfærslunni voru verndun fiskimiðana. Bretar sem aldaraðir höfðu fiskað á Íslandsmiðum báru við sögulegum rétti til veiðana. Þegar að breski stjórnmálumenn eða reyndar fjölmiðlar voru að reyna að leita að glufu í okkar málflutningi, reyna að finna mismunandi viðþorf innan ríkisstjórnarinnar eða önnur viðþorf í alþingi eða hjá alþingismönnum heldur en hjá ríkisstjórninni eða hjá almenningi, þá tókst það aldrei. Íslendingar voru innanlega sammála um þetta stóra hagsmunamál sitt. We believed that we had these rights for so long and that we were entitled to have them. And there was no sound explanation given as to why we shouldn't have them. Now we knew about the internal political situation in Iceland, which was you've got a communist minister there who was trying to run the show, and he wanted to get rid of everybody in every respect. He wanted to get out of NATO. We knew that, but that wasn't our view. We are very few, we Icelanders, and we have fought for a long time for our independence here in Iceland, and we have learned it that the basis for our independence is economic independence. Therefore we all realize that to prevent the fish stocks around Iceland from overfishing, that means nearly to say everything for us in Iceland regarding our independence. Don't make me laugh. There was no problem of conservation there. Wasn't there? And all the fishermen knew it. Á miðunum bölvuðu breskir togarasjómenn landhelgisgæslunni og leynivopninu. Félag útgerðareigenda í Bretlandi hafði slæma reynslu af flotavend frá 12 mílunum og óskaði því ekki eftir herskipum á miðin á fyrstu mánuðum átakana. Óneitanlega veltu eigendurnir því fyrir sér hvað tæki við ef stjórnvöldum brygðist bogalistin í annað sinn. Indeed, I am saying that, and there's an additional reason too. If Iceland goes, then you can be quite sure that distant water grounds throughout the North Atlantic will go. All British trawlers. 18. janúar 1973 heyrði símtal frá breska togaranum Northern Sky til félags útgerðareigenda í Grímsby. Ég tala fyrir hönd allra togaraskipstjóra við Ísland. Við yfirgefum Íslandsmið innan 24 klukkustunda ef við fáum ekki vernd. Við leggjum áherslu á að við viljum ekki fiska í hólfum en við viljum fá vernd. Það eru varðskip á öllum miðum og útilokað að fiska. Tíminn rennur út klukkan 18 annað kvöld. Breskir dráttarbátar voru umsvifalaust sendir á vettvang. Á styrk þeirra reyndi aðeins skamma stund. Þann 23. janúar kom eldgosi í Vestmanneyjum Bretunum til bjargar. En þess var ekki langt að bíða að leikurinn hefðist að nýju. Í lok apríl höfðu 55 breskir togarar verið halakliftir. Miðjan maí sigldu togararnir út úr íslenskri landhelgi og heimtuðu herskip á miðin. Now, for the first time, we have got the unanimous support of the industry that the Navy should go in. This was one of the purposes of my visit to Hull on Thursday, to try and find out from the industry whether they would support, because I've always felt that unless the Navy had the full support of the industry, it would be very difficult for them to help, even if they did go in. Bandaríski sendiherrann á Íslandi, Frederick Irving, var að undirbúa samningaviðræður áframhaldandi veru bandaríska hersins á Íslandi. Honum hafði verið fyrirskipað að halda sig utan við fiskveiðideiluna.
Því brá sendi herra Irving í brún morgun einn þegar honum barst símtal frá forsætisráðherra Íslands. When Ólafur Jónasson called me at 7 o'clock on a Sunday morning and said he wanted me to order the base's aircraft to bomb the British frigates out of the water. And I said, I couldn't do that, Ólafur. We're not there to war on another NATO country. He said it's going to adversely affect public opinion about the base negotiations. And I think he was right there. I said, sorry, you just cannot do that. Árið 1973 efndi Alþýðusamband Íslands til útifundar á Lækjartorgi til að mótmæla þáttöku breska hersins á miðunum. Fundurinn fór friðsamlega fram, en að honum loknum brutust út óerðir við breska sendiráðið við Laufásveg. Íslenska ríkisstjórnin kallaði Níels P. Sigurðsson sendiherra í London heim og óskaði eftir aðstoð Jósefs Lunds, framkvæmdastjóra Atlantshafsbandalagsins, við lausn deilunar. We knew what NATO's view was, and the Secretary General of NATO came to London and had a meeting with me and explained NATO's view. And I think we summed it up by saying he thought that we were paying much too much attention to fishing, and the fishing didn't matter. Well, as far as we were concerned, it mattered a great deal. And he then came to realize that Dr. Luntz appreciated its importance. 16. oktober 1973 flaug Ólafur Jóhannesson til London til samningaviðræðina við Edward Heath, forsætisráðherra Breta. Aðspurður hvort hann teldi möguleika á að samningar næðust, svaraði Ólafur. Well, it goes without saying that I would not have come if I had not any hope. It is my convictions, it has been my convictions, that is best for both parties to come to some peaceful and interim arrangements. Þegar að Ólafur kom heim með þessi samningsdrög þá leit minn ráðherra á að trúna svo á að trúnaðarbrestur hefði orðið á milli hans og Ólafs. Þetta var náttúrulega upphafið að endalokum þessara stjórnar má segja kannski. Og það var Jósef Lund sem stóð fyrir þessu samkomulagi og það tók við ekki langan tíma þegar komum var til London að ná samkomulagi. Auðvitað var þetta samkomulagi rekið saman þó að Íslendingar væri búin að sigra á fiskimiðurum og hefðu alla stöðu til þess að vinna Breta í þessari deilu. Þetta var rekið saman af þeim mönnum sem voru dauðhrættir um það að Ísland væri að yfirgefa Atlantshafsbandalagið. 50 mílna landhelgisdeilunni lauk með samþykkt Alþingis þann 11. november 1973. Samningurinn við Breta fólst í því að bannaðar voru allar veiðar frystitogara og verksmiðjuskipa. Breskum togurum og Íslandsmiðum var fækkað og aflahámark gefið 130.000 tonn á ári. Samþykkt voru ákveðin friðarsvæði og skildi samningurinn gilda í 2 ár. Eða fram til novembermánaðar 1975. Á sama tíma og Bretar háðu þorskastríð á Íslandsmiðum, samþykktu þeir að ganga í Evrópubandalagið. Sá samningur átt eftir að reynast þungt högg fyrir fiskiðnaðinn í landin. When Britain entered the common market, as it then was, the European Economic Community in 1972, Nobody bothered about fishing particularly because it was assumed that we would catch fish in Iceland. Therefore, when they insisted that a condition of membership was that fish should be treated as a common resource to which everybody should have equal access, it didn't particularly matter to the big owners, it mattered to the inshore fishermen. Then suddenly people woke up with horror, what's going to happen? Thank you.
Þann 15. oktober 1975 tilkynnti ríkisstjórn Íslands útfærslu landhelginar í 200 mílur. Megin ástæða útfærslunar að þessu sinni var svarta skýrslan svokallaða sem kom út hjá Hafrannsóknastofnun. Hún sýndi það svart á hvítu að ofveiði var að ganga fiskistofnunum dauðum. Svarta skýrslan hún var lögð fram upphaflega hér á Hafrannsóknastofnun haustið 1975 þá bara í velrituðu skjali til sjávarútvegsráðuneytisins og síðan var það skjal ábyggilega fjölritað aftur og aftur því að þetta þótti miklum tíðindum sæta. Ég tel að við höfum í dag stigið loka skrefið til framkvæmdar landgrunnslögunum. En hins vegar er loka takmarkinu ekki náð fyrir en við Íslendingar einir höfum stjórn og hagnýtingu allra fiskimiða innan 200 sjómílna. I knew then that you'd have to change, and it was sheer hypocrisy on the one hand to be demanding the extension of 200 miles of continental shelf so Britain could get oil, but then deny the same facility to Iceland. And it seemed to me what you've got to do there is not sending gunboats, but sending a bit of intelligence and a bit of common sense and find agreement. Síðasta þorskastríðið á Íslandi heyja Bretar ekki til þess að tryggja hagsmunum sína inn í framtíðina. Þeir heyja það til þess að kaupa sér tíma fyrir hönd fólksins í Hull og Grimsby, einkum og sérilagi að semja upp og nýtt sjávarútvegsstefnu Evrópubandalagsins. Það gekk síðan ekki. Mánuði eftir útfærsluna rann út samningurinn við Breta frá árinu 1973. Þeir sendu samninganefnd til Íslands og í hönd fór löng og erfið stjórnmáladeila. The expectation was that we would take the previous agreement and cut it down a bit, but we would have a further period on rather similar lines to the agreement that Olafur Johannesson had made in 73. I remember the first time I went for negotiations in Reykjavik. We thought they were peaceful negotiations, and we landed at the airport. And as ministers do, we waited, or we met by our ambassador, Mr. East. And Mr. East said, you ought to know that the time that your plane was scheduled to touch down, the warp of a British trawler was cut. Nú Rói Hettersley var aðstoð utanríkisráðherra Breta. Það kom strax fram í máli hans. Hann taldi að hafa raunverulega komið til Íslands til að skrifa undir samninga. Þetta kom okkur náttúrulega töluvert óvart. En hann einhver hluta vegna stóðu þeirri trú að Íslendinga var reyði búin til að semja við Bretana það að þeir fengja veiða í það mesta 120.000 tonna ári. Well, the least said about that, the better. I mean, I was told that, you know, we demanded 110,000 tons and I told him in no uncertain terms that we couldn't catch that amount. We hadn't got the ships to catch anything like that amount. Hattersley said to me, I've got my orders from Harold Wilson. I can remember a telephone conversation with my father and one of our Icelandic friends, who, and he said, Tom, there's 60,000 tons on the table. You are not going to get any more. It is politically impossible for Iceland to offer any more, and you must take it. And no doubt that view was expressed. But I think probably the Foreign Office, having had its instructions from the industry not to settle on less than 110,000 tons or whatever the figure was, felt honour bound to stick to that total. And they were too rigid to actually realise that the red light was up and flashing. The Icelanders didn't feel this, there any real need to give reasons. I mean, if you're digging your toes in and not prepared to move an inch, it's best not to give reasons, because the people you're negotiating with sort of attacking the reasons and finding flaws in the reasons. Sem sagt að þegar hann fann mótstöðuna og fann það að þetta var ekki rétt sem hann taldi að hann hefði hendi þegar hann lagði á stað í þessa viðræðuferð, þá brast hann umburðarlyndið og þolinmæðin.
I mean, if you're determined not to move at all, the best thing is just say, we're not going to move at all. They kept saying that Iceland was hugely dependent on fish. The Icelanders were beginning to win the argument, because that's not what the argument was really about. The argument was about international law. Court meets today to announce its decisions. Í lok nóvember 1975 sendu Bretar herskip inn í íslenska landhelgi. Í kjölfar þess dró ríkisstjórn Ísland tilboð sitt 60,000 tonna kvóta til baka. To send the Royal Navy in, for starters, it was hangover from British imperialism, I'm afraid. We thought we could solve problems like that. Well, I suppose history says that we did solve problems like that in the past, but you can't now. You couldn't then in 1970s. 20. janúar 1976 hótuðu Íslendingar að slíta stjórnmálasambandi við Breta ef herskip og njósnaflugvilar yrði ekki komnar út úr landhelginni innan 4 sólarhringa. Jósef Lunds var þá á fundi með Jim Callaghan, utanríkisráðherra Breta. Fyrir milligöngu hans var ákveðið að efna til könnunarviðræðna og flaug Geir Hallgrímsson með fylgdarliði sínu til London. Wilson hafði náttúrulega orð fyrir Bretunum og það var alveg greinilegt að hann vildi reyna ná samkomulagi. Hann var raunulega hann boðið raunulega til þessa fundar. Ég vil halda fram í einlægum tilgangi, ekki til þess að reyna pína okkur neitt til samkomulagsheldur, svona að finna hvort að við næðum ekki samningum á svona viðunandi grundvelli fyrir báða aðila. Fundinni voru haldnir í the cabinet room í Downing Street number 10 og Wilson sat þar á móti Geir og munurinn var sá að þegar þessi hlutur kom til umræðu þá vísaði Geir þessu til okkar vísindamanna, en Wilson reyndi að útskýra allt sjálfur. Og hann satt fyrir saman okkur með feikilegan langan reiknistokk og reiknaði ýmist prósentur af aflanum eða tonn. Callaghan aftur á móti, hann var dálítið öðruvísi. Viðmóti var, ég vil segja, sömuleiti dálítið hrannarlegt. Þó það kæmi ekki svona berlega fram fyrir síðast, seinni daginn. Og þegar að Wilson var með vangaveltunar þá var hinn frekar með úrtölunar eða hann vildi aðra nálgun. Og þar byrjaði að því að tala hafréttarmál hvort að útfærslan var lögleg eða ólögleg. Og þar tótti máls hafréttarfræðingur Bresku sem mann ekki lengur hvað heitir en þótti mjög fær. Hann hélt talaði langt mál og snjallt eins og sagt er. En þegar að Hanski Andersen var búinn að svara honum, mjög stuttur og glögri ræðu, þá eiginlega hvarf hann af sjónarsviðum þessi breyti og var ekkit spurður meira því að hans var mjög rökfastur og sneri þannig á hann að Wilson greinilega fannst hann ekki þurfa á því að halda að hafa þennan mann á fundunum. Næsta dag þegar vorum að ræða þessi mál eftir að ríða dánstri tíu þá það skal sé gekk að ekki og þá kom óþol kalla hans greinlega ljós. Hann greinlega nefndi ekki að standa meir í þessu og hefur greinlega bara verið búin að gera það upp fyrir sig. Það er ekki takt að semja við þessi menn, það er þessi Íslendinga. We bent over backwards to make conciliatory offers. I don't believe any other country in the world would have made so many constructive suggestions as we have made to the Icelandic government to try to end this dispute. Þegar samningar gengu ekki og herskipin hertu á aðgerðum sínum á miðunum, slitu Íslendingar stjórnmálasambandi við Breta. Þann 19. febrúar hætti Níels P. Sigurðsson sendiherra störfum sínum í London og sendiráðið var formlega lagt niður. Ég hef alltaf sagt það að
og sagði þá að ég áleita mistök eða ekki rétt að taka sendirinn í burtu því hann var jú raun og veri eini talsmaður Íslendinga í Bretlandi á þessum tíma. Norska sendiráðið tók yfir hagsmunagæslu Íslendinga í Bretlandi og á Íslandi tók franska sendiráðið við störfum þess breska. Þetta var mjög sérkennilegur tími þessir mánuðir vegna þess að við vorum þá norska sendiráðið og sörðum í síman norska sendiráðið Íslandsdeildin eða Icelandic Interest Section og við höfum ekki aðgang að utanríkisráðuneytinu eins og við höfum haft áður. Það var það norski sendiherrann sem fór í utanríkisráðuneyti með mótmannaorðsendingar sem að við að sjálfsögðu höfum skrifað. Mikið óöryggi ríkti í úthafsveiðihöfnum Breta. Sjómennirnir í Hull og Grímsby fóru hörðum orðum breskustjórnina sem hafði framtíð þeirra í höndum sér. Þingmaður verkamannaflokksins fyrir Austur Hull var ungur maður sem sjálfur hafði verið til sjós, John Prescott. Hann ákvað að fara til Íslands og reyna að miðla málum. I went to meet the captain of the Coast Guard ship who was known in our British press as the Mad Axeman. And he was standing, and there was a snowstorm, and he was standing at the gangway to join it with this kind of scrambled egg on his head and silk scarf and a goatee beard. Everything what I saw was a German U-boat commander just saluting me. And I saw a BBC camera team come round the corner, and I could see that picture at home, you know. We have just sunk three trawlers today, Mr. Prescott, you know. So I came to the hotel, and I was talking to him. Oh, I was here in Reykjavík, and I was for coffee then. Það var utan dag, ég átti að vera í fríi. Þetta var geðugur maður, ungur maður, óð mikið á honum, talaði mikið eins og stjórnmálaði mennum er tamt. Þannig að það komst engin annað með hans sjónarmiðum. Ég var alveg sama, átt mín að kleina bara. Well, I want to talk to the people who give the commander his orders. Not only the government, but the public opinion that influenced the situation at the moment. And this was put in as a chance to meet the commander, and I've taken it along the lines of meeting everybody here. John Prescott mounted an independent operation, and the Foreign Office kept telling him to come home. He wouldn't come home. He came to see me when he did come home with his own peace plan. The agreement I had and came back with was the one I gave to the Ministry of Agriculture and the Foreign Office, who chose to ignore it, and then sent a telegram to all the other NATO countries, because you remember at the background of all this was NATO base and America and all these things that were said. And of course there in America they had the foreign secretary, the Secretary of State there, Kissinger, who was playing all these roles in the background, and that was complicating it. Í apríl 1976 var Jim Callaghan forsætisráðherra Breta. Við utanríkisráðherra embættinu tók Anthony Crossland þingmaður Grímsby. Crossland fékk það erfiða hlutskipti að leysa fiskveiðideiluna við Ísland. And Tony Crossland sensibly took the view that this was an absurd dispute. And even though he was a member of parliament for Grimsby, I mean, he was prepared to concede more to stop the Cod War going on. When he became foreign secretary, I just went to him and said, do you want a deal? The deal's been arrived. He said, I haven't seen it. Sent for it. He sent for the deal. He went, got Friedel in Norway, and the deal then was negotiated. It was less than what I came back with, but at least it was a deal, and based on the deal I brought back from the Iceland government. Knut Friedlund, sem var utanríkisráðherra Norðmanna, hann var einstakur Íslandsvinur, og hann gerði allt sem hann gat til þess að þessi samningar gætu náðust. En það var ekki að ástæðu lausu að norðmenn voru tilbúnir til að leggja hönd á plóginn við að leysa þessa deilu. Í Noregi var pólitísk samstaða það að þar yrði ekki leiða neinar herstöðar. Og norðmenn vissu það að ef að kastaðist í kekki alvarlega milli Íslendinga og NATO og Íslendinga og Bandaríkjamanna og til þess kæmi að hugsanlega að herstöðin hér yrði lögð niður, að þá yrði myndi myndast gífurlegur þrýstingur á norsk stjórnvöld að breyta þessu grundvallaratriði í stefnu Norðmanna og að leyfa
erlendar en einhverjum bandarískar herstöðar í Noregi og miklu meiri umsvif herja NATO í Noregi. Ingen forhandlinger, einar for hjem! Ingen forhandlinger, einar for hjem! Ingen forhandlinger, einar for hjem! Nýr samningafundur var boðaður í Oslo 1. júni og þangað fóru Matthías Bjarnason sjávarútvegsráðherra og Einar Ágústsson utanríkisráðherra til fundar við Anthony Crossland. Þegar við komum til Oslo var að þá hérna hverfur Einar algjörlega og Crossland líka og við leitum alla borg eins og blaðamenn leita þegar við erum að reyna að finna eitthvað og notuðum bresku pressuna og skiptustum upplýsingum og það gekk ekkert þannig það, það ákveðan það, ég og Magnús Finnsson og svo Mokkanum og fleiri að setja staði í Grand Hotel í Oslo og sitja í lobbyinu hliðin á lyftinu því að Einar bjóð þar því að við fundum út annað hvernig þeir hann að fara út eða hann er að fara inn og við sitjum þarna mjög lengi og ekkert gerist og allt í einu kemur þáverandi breski sendiherrann út úr lyftinu og ég spratt á fætur og rauka á hann og sagði hvað er þú að gera hérna og hann sagði, ég má nota ensku, hann sagði I'm just wondering about the hotel. Þá vissum við að fundurum var þarna. Svo ég hringdi upp í svítu Einars og hörðu heitin Helgason sendi þeirra ansa. Ég segi, hörðu, við sitjum hérna þrír frétta með hérna niður og við förum ekki. Það er eins gott að tala við okkur. Og hann segi, ég má ekki að tala við núna og læra á. Rétt og eftir kemur Crossland út og bent út í leigubíl og neitaði að tala við okkur. Og við hringjum aftur upp og hann segi, býði þarna smástund. Og svo eftir svolna stoltið þref og þjark að þá er okkur boðið upp til Einars. Hann viðurkennir þá að þeir hafi verið að semja hana. Nú þegar við vorum búnir að ganga frá samningum, þá mann ég Anthony Crossland sagði, já það held ég að kallarnir mínir á hömbursveðinu að þeir hérna gangi að mér dauðum. Þeir verða svo leiðir á mér, það hafi gert þetta. Og þá séu bæti svo við, en þið hafi aðra sög að segja, þið komið heim til ykkar sem algjörði sigurvegarar. It's been described as a sellout in some of the newspapers of both countries, both Iceland and Britain. In fact, I did see it as a sellout on the one hand or a victory for anybody on the other. Samningurinn fólst í viðurkenningu Breta á 200 mílna lögsögunni og tók hann gildi annan júní 1976. 24 bresk skip á sólarhring höfðu leyfi til að fiska innan lögsögunnar í 6 mánuði eða til 1. desember. Eftir það höfðu Bretar engin réttindi á Íslandsmiðum nema tilkæmu sérstakir samningar milli þjóðanna. Well, a lot of people won't like it, but I've warned people in Grimsby for some time that because of the whole universal movement to a 200-mile limit, that the position of the Grimsby fishing industry was going to change and that we would see a decline in the distant water part of the fleet, although we shall certainly see a very large increase in the inshore and near water part. So I think that, I mean, I'm perfectly content to go down to Grimsby and defend this, even though it will be unpopular with some parts of my constituency. Samningarnir voru dauðadómur yfir úthafsveiði flota Breta. Tom Nilsson frá Breska togarasambandinu sagði í samtali við Morgunblaði. Þið hafið unnið mikinn sigur og hann vil ég ekki taka frá ykkur. Þið dapurlega við þetta er hins vegar að þið hafið svift helvíti marga menn, góða, harðduglega menn, atvinnunni. I was told once by a government minister that fishing was 1% of the total British manufacturing output. Fishing was 1%. So what chance did we have when we was just 1%? They didn't care a hell about us.
The decline in the fishing industry, it coincided with the demolition of the houses on Ezel Road. So people were suddenly faced with the prospect of living maybe 5 or 6 or 7 miles away from where they'd normally been working, the fish docks. A fisherman had a pride in himself. He provided for his family. He worked. Now that pride has gone. That's been taken away. Bresk stjórnvöld lofuðu sjómönnum og útgerðareigendum í Hull og Grímsby bótum vegna ástandsins sem skapaðist. Að loknu þorskastríðunum fengu eigendurnir greiddar 32 miljónir punda í bætur. But they was guaranteed that they would prosper. Otherwise they'd have had more complaints about what happened. They carried on getting the imports of Icelandic fish to satisfy the customers. Then they got the decommissioning grants that suppose allegedly the gold debts were written off. They sold the shops, they sold the ships, enhanced scrap prices for the ships. They came up with a tidy sum. The employers, of course, who didn't want to pay any compensation or redundancy, said, oh, no, sorry, nothing to do with us, goodbye. And the union told them the same, to be fair. So everybody told them. And when I was elected MP, they came to see me. And I checked with the Department of Employment in London. And they said, no, they're casual workers. I'm not critical of the owners for getting the decommissioning money. They did lose a lot of revenue. But what about the poor? The deckhands and the crews, they never got a penny. Involvement with Iceland, fishing-wise, when it ceased, that was the end of an era in Hull. Áður en lagt var úr höfn fyrir hverja siglingu skrifuðu sjómennirnir undir nýjan ráðningarsamning. Samkvæmt atvinnuleysisbótalögum í Bretlandi þurftu mennirnir að hafa verið samfleytt í vinnu hjá sama fyrirtæki í 2 ár. Það ákvæði var því notað gegn þeim þegar kom að kröfu bótagreiðslur og sagt að þeir hefðu verið lausráðnir starfsmenn fyrirtækjana. In actual fact, the labour exchange that had its office on the dock moved these men from company to company. Therefore, breaking the men's continuity up so as not to get a 2-year ruling. Árið 1983 var útgerðarfélagi Thomas Hamlin í Hull tekið til gjaldþrotaskipta. Thomas Hamlin said that their men were not casual workers and they paid them accordingly. When we heard about this, we was all then very angry about it. They say we was no different to anyone else. Or there was no difference with the ones that went before. And so they decided to form this BFA, Fishermen's Association, and see what we could do. It wasn't until 12 years later that after a number of court cases, a brilliant lawyer in Hull called Humphrey Forrest, who works for the Humberside Law Centre, actually proved to the courts that these men were actually employed. It was as if they got a contract of employment. And the court then decided that in the cases he was pursuing, yes, these men are employed. So the government then, and that was 16 years before they finally got the money, 16 years after they'd been made redundant, finally provided them with redundancy money. The government admitted that with the Department of Employment had misled us. And then they introduced a totally inadequate expression scheme. Alan Johnson, the old MP for West Hull and Ezel, when he came to power,
when the Labour Party retook office. His maiden speech that night in the House of Commons was the Trawlerman's compensation claim. Alan's never told us anything, you know, different than he believes that, yes, there should be a payment. Anyone can see the injustice of it. He said in his maiden speech it's one of the most profound injustices this century. So it gives you an indication when an MP uses those words, what's really happened to the unfortunate Trawlerman. If I could go and break down the doors of the Treasury and take out, you know, a few million, well, lots of millions of pounds to pay out ex-Trawlerman, I would do it. I don't have that power. I have to persuade. We have to do it through political channels. These men don't have any threats to offer anymore. They can't go on strike. You know, there's nothing they can do to damage the government. And so that's very frustrating. I would have hoped this government can be persuaded. I still hope this government can be persuaded. And, you know, I'm not going to stop trying to persuade that this issue is not going to go away. I'm not giving up on it, and neither are the BFA and neither are the Trawlermen. Við Humberána var 60 breskum togurum lagt við bryggju. Þorskastríðin voru sigur Íslendinga en ósigur Breta. Þúsundir fjölskyldna í Hull og Grímsby mistu lífsviðurværi sitt á einni nóttu. Fyrir Íslendinga sem þangað komu blasti við sorgleg sjón. Þegar maður gekk fram hjá tugum skipa sem búið var að leggja við landfestar til varanlega, að þá upplifði maður að og upplifði ég að við hlýtum að hafa valdið þessu fólki miklum skaða. Og mér var þetta hvatning til þess að við þyrftum að gera okkur grein fyrir því, að hafandi staðið fyrir því og átt hluta því, að þeim var ítt af okkar miðum og þeir eru að leggja sínum skipum, að við erum að gæta sóknarinnar í okkar fiskistofna og gæta þess að það veri aldrei gert um of frekar á þann veg að þeir byggðust upp og eldust og framtíðin og íslensk ungmenni gætu notið þess á efri árum og alltaf framvegis að fiskistofnarnir í Ísland væri í góðu ásigkomulagi og gætu þolað eðlilega svo. Þið hafið notið þess að horfa á síðasta valsinn, en hér á eftir ætlum við að venda okkar um kvæði í kross og heimsækja Bill Cosby. The band had only one more song to play, and then I saw you at the corner of my eyes. A little girl alone and so shy, I had the lead. Your ride.